Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 23 tarík Julai 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar hotá, maincé goijjé de politics ziín asé, híinottú kessú hotá ónorare pec goijjum. Yíanoré buzí, Rohingya thaimor mazé asé de fouji ókkol zará asó, híanoré ful folo gorónor zorurot asé tuáñrattú. Añára maincé goijjé de, kintu tuáñrare yad dilaiyum de diyan tinnan beci best point. Foila cúrut organization beci dhoóñr organization íba óilde UN. Baden second organization íba óiye, íba óilde OIC. Third, tin lombor organize ASEAN. Añára zani de durire óite fare, mazotte aró ek lombor, dui lombor age fice óile óit fare. To G7, T7 bout dhoilla organize nai nai aró. Añáralla mesalor uore. ASEAN or organization ziba asé íba dhoilla, UN or organization dhoilla, organization ziba asé íba dhoilla, OIC r ziba asé íba dhoilla. Tuáñrar gua hondilla? Yián muhim, zorurot raikkó. Ziba UN asé, UN or mazé chairman nai. UN or mazé chairman nai. Ziba ek eza ham goribo, íba secretary general folana, secretary general dosana, mosana, o apoi wa lo musa ókkol, heinla teinla iín faiba de, ki nai? Chairman nai. Chairman i to UN or chairman hoçé, en hoile, afor thengot dóil tuaiyó no fa. Kiya UN or charter zeéñtte banar, eéñtte lota yíanoré kub goríyoré banaiyé de keéngorí en hoile, Amerikar ziba president bonibo, híba UN or chairman óibo. 4 bosór baade bodoli felaibo, to íba UN or chairman táibo. Ar uggúa aibo de íba yó automatic UN or chairman táibo. Ziba aiyé íba automatic UN or chairman táibo. Íbar chairman ottú ki nai? O Rabita Islami ar uggúa dhoóñr mikká organization asé ódode. Thiañ dile ai beta, thiañ no dile za beta, yían annar Rabita hoódde yíanori. Tóile UN or ziba asé, íbar chairman zindigi bosórolla honnúa óibo ói táikke Amerikar. Amerikaye ítara beggín final gorí baade Amerikar ziba raza bone, híbaye sign goille ham yían mukammol ói faribo de, noóile ói no faribo, noóile dur táibo de, dhuli dhuli táibo de. Toi yían óibolla Amerikar chairman ore dur, Amerikar razare dur foóñsibo de, foóñsibolla gile toi ítarar sign íbare sóoli raikké de hodún manúic asé, committee íbat zaiyóre forok ói age. Báfa sinta goró, oinno uggúa committee asé. Chairman or sign íba loite, íbaye báfa sinta goródde ki, hon decólla modotolla luwa foredde, hon decóre de asé sanction diya foredde, hon decóre modot diya foredde, hoçé protection diya foredde, dec yíanoré follow goríyoré yíanottú kessú ítarar loi át milaibálla, ítarar foót dóribolla, endilla kessú demand raké committee íbar. Amerikar chairman committee r ziba asé íbar demand raké. Mani, Rohingyalla ham gorá foredde óile, Rohingyaye honnántu golot goijjé, yían ítara lekí raikké. Ó zedin sign or zorurot óibo, hédin cis yíanoré ítara ki goríbo? Hóde yían gorí ago agottí, toi tolla ham uán asé. Íbar dóilla system. Chairman zindigi bosór honnúa, Amerikar raza ziba bone, íba UN or chairman, automatic boinna zindigi bosórolla. Yían tuáñra buzí faijjó. OIC táiyo, OIC r mazé zindigi bosórolla ziba niki añára así de ere ziba baácca uçé, baácca íba zindigi bosórolla laiggá. Bakigín bodoli faribó de, en ten ham tam, íba zindigi bosórolla laiggá. Mane, to yían hoitó saidde. To, oi de asé, Wami to endilla bolke yíanor, yíano, eriyar sistemor uore, endilla uore soler de ódode. Tóile UN ot dilla, OIC ot dilla, ASEAN ot dilla. ASEAN or mazé hondilla háine háine. Háine háine, chairman, no? Ehón tuáñra uggúa Rohingya dhemotor manúic zará asó, tuáñra uggúa muúntu zaiyóre politician part kúliba, politics part kúliba, héndilla uggúa system banaiba, hoto dilla no banaiba né? Tuáñrattu duniyai loi lobby goróinna part banaiba, folana goróinna part banaiba, media group or part banaiba, hoto dilla part táibo. Iín bekkínor part ot mazé zibá Rohingya dhemotor bocók zibá bonibo, híba yé chairman táibo de. Yián tuáñra honódin eri noiddo. Tuáñrattu zodi ham yíanoré wujutot rakíto mone hoór, tuáñrattu zodi ham yíanoré zodi muúmikká salai loi zaito mone hoór, Rohingya koumor de asé future oré salai loi zaito mone hoór, tóile tuáñrattu hár ottót kéyal gorá foribó de, aijja Amir sáb asé Bangladecór ziyólot, aijja chairman íba. Háilla zodi híba no táke, zibá chairman uçé, mane Amir zibá uçé híba. Íballai media group or chairman hoó, de asé politician group or chairman hoó, bekkúnollai manúic íba chairman íba. Uggúa. Baki attuare mu appo wang dure dare in tái faribó de. Tuáñra buzí faro né cis. Baki gínoré yó time di, time di, tui 1 bosór baade automatic lara. Tuáñra ene suáñragar boga hísabe tái faribá de. Chairman illai no, chairman i Amir sábor eri. Zindi bosór lai, Rohingya dhemotor bonibo de bocók zibá táibo, Amir zibá táibo, híbaye zindi bosór lai ze honó committee chairman híba táibo de. Cóñrotte cóñro, doñrotte doñr. Há, dhula, wata attuare mu appo wang, baki maincór bútore táibo. Hín lara sara óibo, 1 bosór baade lara sara óibo hín. System ore engori bano. Muúmikká zodi ham yíanoré kayem rakíto mone hoó de óile Rohingya koumor ham future, tuáñrar uore hodún maincé ummid raikké, yíanoré muúmikká loi zaito mone hoó de óile. E hotá iín fúnile udda hodún maincé hotá híinoré ki goríbo, de asé chairman illa duñredde. Kiyá? Deká ówa iman bout lob faiba, lekin mozbut iman lob no faiba. Mozbut iman Allaye baade bondaye yó sine de asé, Allar zagar mazé Allaye, de asé insán inoré banaiye de tolla, Allaye bútore baáre beggún deké, beggún zane, insánor kolob hottór bodar goríbar bade yíano zane. Allaye hodún maincóre endilla dilo diyé, zanibálla yó hodún diyé. Etolla chairman i faile hoilla cíñaibo, en hoódde Rohingya hotár mazé hoódde chairman i yían tuáñra honikore. UN e keéngorí baindé só, tuáñra engori baindó, OIC keéngorí baindé só, tuáñra engori baindó, baindó, ASEAN or dol gorí no baindó. Yíanor mazé tuáñrar muúmikkár future beci uzu dahá zadde, añára de yían dekídde. Ze honó uggúa chairman uba asé, appo okkol appo attuare mo, ar ain sengom rengom ruasu híine ham goríbo. Híinottí zeéñtte chairman or zorurot foribó, héeñtte zaiyóre, ó ziyólot zaiyóre, dol óiyore, chairman ottí sign loiyóre aibó. Íba zodi din, íbare zodi lon no fadde óile, duty zibá asé moidanor mazé, tani amir, híbattu sign loiyóre aibó. Hotá buzón né? Amiror zagat tani amir, amir ibá nai, ene duty president zibá táke, híbattu sign loiyóre aibó moidanottí. Toi ham yían tuáñrar átor mazé control ot táibo. Koum, oinno koumor gín hondilla hon zani, macállah, añárar koum, añára óite cúru gorí beci gom, tuáñra yó añárar koumor bútottí, hétolla, tuáñrar gán tuáñra basai rakíbolla buli óre, añárar hoóidde hotá intú kissú loo tuáñra zuitot táiba. Yiánttu kissú loot, kúla hale háça tuáñrar átot táa foribó. Moidanot. Ze moidanot zai no fare, híte attuare mudda no diba ítare. Chairman de uba táibo, member udda no diba ítare. Ítare appo an diba de, íte moidanot zai no faille, moidanot zaiyóre ammik loi ai no faille. Yá noóile amirottí, Bangladecór ziyólhána, noóile tani amirottí. Amir dui lombor gottí loiyóre aá foribó. Lolos eggúa amir zimmadari noó de né, íbattú loi aá foribó, íbar sain fora foribó, ham yían óite. Noóile noó. Toi ham mozbutir sáñte, cántir sáñte, buzonor sáñte ham yían óit fare de. Worna beggín dhula boroinna, zeb boroinna, akser 1000 manúic zodi bála manúic basíle, 990, 9.5 zon nizor zeb boroinna. Éçe uddá tuáñra zodi ciyarmene zodi ítarare gosái no do dóile tuáñrar ham yíanottú neeli zaibói de bout zon táibo. Hotá buzón né? Toi étalla ze honó surotot ekkán mesal baiththa mikká taratori só, tuáñrattú fúnibálla thaim no táke. NLD partiye hoto bosór NLD parti gorér, hobar báñger, hobar juçer. Yá bakiri mottó añárar e bosór mazé báñgilo de NUG, NUCC, RCC, MRCC. Beggínor ciyarmen honnúa, Onsengyani bútore. Hode hoyekbar Amerikar senetar ókkole sual goijjé de, Bormar de asé UN ot accíl de hítattu, hode Rohingyare list goijjónne, recognize goijjónne, goni loiyós né, hode e uwe, te uwe, goni loiyé, añára loiyum de eri, muúnti kucíc gorír, tuáñra ekká añárare support goró, añára kucíc gorír, ítarare loibolla. Ítatte essát e uwe te uwe hoiyé, erar abbar fusár goijjé essát bade. Rohingyare goinnós né, Rohingya hañsé giri né, Rohingya recognize goijjós né, akér foijjonto hoódde ki añárar ciyarmen to oçé goli roiyé. Bormar ziyolot ciyarmenottú nela foribó. NLD partir ciyarmen Onsengyanottú nela foribó, toi añára Rohingyare ki gorim, no gorim, ciyarmenor sain loi ero hoi farim de furai giyé né. Hétolla ekkán cis tuáñra yó yiánore loi rakó. Ítara tani ciyarmen duacila né muacila uggúa, Cenger, íter banaila tani ciyarmen ziba asé íba, NLD ttí, NUG mazé. Toi duacila muacila banail de ítara yó, íte yó ham gorí no fare ciyarmen sára. Buzón né? Honó ekkán ar ítarattú gora gorí de gorí felai fare, tarattú goittó no hoó de yián duniyar sabot foillé udda ciyarmenore baza de. Tatále tuáñra yó héndilla ekkán yiánore báfiyore, añárar koum beci amanotdar din tuáñra zano. Otá yián yián. To ze honó ottót besi felai fare, ziba óbok goi, ze manúic óbok goi, nizor wafat, mofat, iín hásel no dóile, nizor dhoóñrgiri, razagiri, badcágiri hásel no dóile, tuáñrare ze honó ottót besi felai fare. Otá ene gas di felai fare, sorkát tuli felai fare. To sorkát no tulibar agottí hár cis báfi sinti saibálla buliyore, hítara, añára ciyarmen nai ehón, tuáñra duniyaire prosar goríba de udda, ar tuáñra mui sekretari jenerele ham goríbo de. Sekretari jenerele ham goríbo ciyarmen bútore. Toi hámaka ciyarmenottú lad dóile tuáñrattú eçe zai sain ana goríbo. To sain anolla gile dui sair fañs din akkuári loile yiánor mazé kissú báfa sinta gorá zaibo. Accá, etolla toi sekretari jeneral íba óddo maze maze bosóre bosóre bodoli fela foribo, zindi bosór bafor dinna ham oddol gorí noiddo. Bafor dinna ham oddol gorí diyóre, kub goríyore te nac gorí felir. Buska, buska, bekkúne buskar uzu kiyal. Accá, ene, añára diyan tinan cis beci gusso. Añára hokkán cis beci hom de, thiañ ebbe no dekí. Bormar manúic, añára ar iya. Thiañ ebbe no dekí, gusso ebbe no dekí, cúndor ebbe no dekí. Accá, ene, iín ebbere no dekí. Sega de cúndor beci bec hom. Sega táile yó moza no aiyé, cúndor táa fore. Accá, ene, gusso beci hom, luri batiya hom táibo, kura zor aibo, thiañ beci hom dekí, dan, bosór thiañ al goille, zal goille, mal goille, tal goille, dóro na, 2, 4, 5 házar, 10 házar, e ottollota 5, 10 házar hoó, 600 thiañ dóre, 100 tari dan besile, 10 házar honte dekibo. Etolla thiañ cúndor, gusso, iín añára tottule hom dekí. Etolla manúicore ei cis iín gosái dibolla kucíc no goijjó. Tuáñrar átot rakí do. Yián añí gom buzír. Yián, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.